Hello, muntina um nam mite ho jouse, nabonchauvin janpha salam kahin bol uve. Tu janpha na dingin jong thumantam topic chom chom le hetlouva poimo ho phondohna anei kit u hite. Amasapen a dingin sunggil kel a kahim ti Doctor N Samuel Dominthang Baite in asut article phondohna anei u hite. Pi N C Doungel in lunglen jaila asem, Lenlhang Kum Kihei Hin kiti lungset chunlou film a la a pasal le numei kilanglenna la hi, hiche la a khun agollhang pan nungah nu henga, Lenlhang Kum Kihei Hin, lunglen ana dih e, idang kagel theipoi, sunggil akel e tin, sunggil kel aminphah in ahile, nungah nun sunggil kel kiti chu ipi tina ham ahethem pon, ipi tina ham a-ong sunggil akel e tin, ahin sunggil kel kiti artha ahilouleh meaning chu ahin dongin ahi. Hiche phat chun gollhang pan adonbut in, gilkel jeh a maisu ngui jing dia neigel ham tin, thudoh aledoh in, alungsunga pohgih lentah apoh chu seljou louvin amaija akilangdoh liuvin, amaisu angui jingin aumin ahi. Hiche chan jong chun nungah nun gollhang pa thuguh chu ahethem naipon, lungmong tah in nagil akel louleh ipi naseina ba hija ong tin, sunggil kel thu toh kijop mat mama chun thudoh adong kit in ahi. Hiche phat chun gollhang pan jong anungah nun alunga agel, alungguh thim thu ahetthem theilou chu apona in, kamchanga thengset a mo seidoh ding chu la ahitheipon, seidoh lou ding la nungah nun ahetthem kit pon. Ajonan ama jong kitim jou talouvin, kalungsetna hi hethem le chun vang na tin, sunggil akel e ati chu, tahsa a gilkel hilouva, nungah nu ana lungset jeh a sunggil kel banga aumdan thu aphongdoh in ahi. Hitia alungsetna aphondoh toh lhon chun, alungsunga athohnatna ho chu selguh jou talouvin abanjomin aphongdoh in, nase lung-oi hinam, sennao bang kakana, golin hethem le chun, thong neise ponte ti aseidoh in ahile, gollhang pan akipatna langa sunggil akel e ati chu, tahsa an ngaicha gilkel hilouvin, lungset ngaicha joh ahidan nungah nun ahin hethem bep in ahi. Hiche ahin hetthemna sangtah ahin nei phat chun, nungah nun jong phat mansah talouvin, lung ahin gel pei jengin, gollhang pa jah a chun, sennao bang kap lou jen o, somai neihin lat o, lungtoh deilhen kahile nanga kahi gol ti, gollhang pa chu naosen banga kap talou dingin alhemin, alhepna bana chun, gollhang pan lungset thei dinga deilhen ahile, ama jong gollhang pa dinga kipedoh ahidan aphongdoh in ahi. Hiche jaila chomcha a kon hetdoh thei le jildoh thei ho chu, anoija hin themkhat ana vekhom hiute. Amasapen in athucheng man lhon dan veu hite. Hilaija gollhang pa le nungah nu kilanglenna lacheng hoa kona ihetdoh u chu ahile, gollhang pa in angaichat chu lungsetna ahi. Aman sunggil akel e ati chu, tahsa an ngaichatna gilkel hilouvin, lungsetna ngaicha gilkel joh ana hi. Ahinla amapan hiche angaichat chu paotah in aphongdoh ngampon. La paovin aseijin ahile, lungmol tah a ana um anungah nu chun ipi kiseina ahi ahetthem theipon ahi. Hiche thucheng hetthemna ding chun phat sottah lut in akihoulim lhon in ahi. Sunggil kel kiti chu la pao ahin, paotah a akiledoh a ahile, gilkel tina ahi. Hichu tahsa in an angaichat tina ahi. Gilkel kiti chu itih phat le umji ham? Mihem khat chu hinna ding le mihem hina a atoh ding ho atoh jouna dinga tha angaichat ahi. Hiche tha chu hoija hung kon ham itile, an neh tui dona kon hung kona tahsa chu hung kivah khanga, natoh jouna tha apeh ahi. Hiche tahsa an ngaichatna chu gilkel kiti ahi. Mi khat chu agil akel teng, atha alhasam in, atoh atham ding ahi bangtah in abol jou pon, amaisu jong akipah thei pon ahi. Gilkel kiti chu mihem khat hina thoh hahsa tah ahi. Hijeh a chu neh le chah aphatcha jong jou lou, neilou ngalou chaga genthei te hinkho chu khoto umtah a isei jiu ahi. Gamsung kel alhah tengle mi tamtah gilkel thoh in tahsa lhasam tah in aum jin ahi. Ahinla tahsa gilkel sanga gilkel thoh hahsa jo thil dang khat aumin ahi. Hichu ngailutna chang jou louva gilkelna ti chu the hunger for love ahi. Tulaija hi neh le chah lhahsamna gilkel sanga ngailutna lhahsam jeh a gilkel mi tamjo ahitai. Kho khat a chun nupi khat chu amaisu ngui tah in aumin, ama khohsah khat le ni chun adamlou nahim tia adoh u jongle, amanun kadammo poi tin adonbut in ahi. Ahile insunga neh le chah lhasam ham tia adoh kit u le, amanun insunga neh le chah ningjet a um a, adudu aneh thei ahidan asei kit in ahi. Achutia neh le chah lhahsam jeh a gilkel dangchah lou chu, itia chuti lhahsam nahim tia adoh kit u le, amanun adonbut in, insunga sa le nga atumtum in kiluidoh jongle, insunga chamna mongmong umlou, kingailutna la umlou, hiche muna chun ipi pi kine jongle ipi a pang ding ham tin akilhaset jengin ahi ti chu ihin phondoh thei u ahin, aban ihin simjom kit diu ahi. Abana dingin lamlam leu hen them taute ti, Eimi Times editorial a konin phondohna anei kit u hite. Lamlam leu hen them taute kiti hi Gollui paona ti chu thuchih giltah khat ahin, hiche thuchang umdan hi masanglai pu le pate ho khanga chu lamthem lou ho chu alamlam phat u le them jeng hileu akilom e. Ajeh chu lam kiti hi culture toh kimat ahin, koi hile alamthem lou ho jong chu kijil uva alamlam u le them jeng dan ahiuve. Ajeh chu lam kiti hi culture toh kimat ahin, koi hile alamthem lou ho jong chu kijil uva alamlam u le them jeng dan ahiuve. Chubana hiche thugol a kon hin malaiya lamkai ho pilhinna akilangdoh in, alamthei lou ho jong chu lungmonga alamlam u le ahung thip diu dan kamdam onem a mi alamkai u ahidan akilangdoh thei. Alam lou ho vang chu them chom lou diu tina jong ahi kit in ahi. Lamkai pipu hina dola amipi ho atilkhou uva koima lungneosah lou ahidan u jong akimudoh kit in ahi. Masang laiya chu lomsel neh nit nom nikho chule adang kin le dong anei niu le lam hi ana khohsah tan jiu ahi. Nam sunga kilungkhat louna hi lam chom chom a akilang jingin, hiche jeh hin khat in huikot ati le adang hon thekot ti jeng dan in aum e. Hitabanga kilungkhatna alhahsam hi ipi a kon hung umdoh a, ichan geiya setna alhun hitam ti hi lunggil tah a ngaito ngai ahi. Hitabang kilungkhatna lhahsam hi thilpha lunggel ngaitona sanga kei gel dan in thu che hen ti joh atam jeh hitei dingin ginmo aumin ahi. Hiche jeh hin lamkai thei ding ijat um jongle amun alhun teng ule hahsatna jat chom chom ho jeh hin mi tamtah alunglhadai ji tauvin. Mipi lang hon jong lamkai khat in thilbol khel ahin nei khah le tosot a semphat sangin lamkai ho suhminset ding le taitom ding thanom ana um jin ahi. Tuni chana lamkol kikai dan hi alamthem lou mi atam jeh hiding ham ahiloule mipi suhboina ding joh a lam um ji hiding ham jong seithei ahipoi. Hijeh chun lamlam leu hen them taute ti policy hi chepi ngai dingin akilang e. Tuni kho hin koi chu alamthem lou hiding ham chule koi chun hiche alamthem lou ho chu akaihoi hinam ti jong gelkhoh angai in ahi. Chukit le alamthem lou ho chu alamlam uva athip theina ding u hin puihoina pha angai kit in ahi. Tulaitah Kuki-Zo Society sung hi lamlam a thipna thei hiding hinam ahiloule lam hila pang ho joh chun mipi apuihoi thei ding ham ti jong ngaito angai kit e. Lamdan akithem poi tia dalhah thei jong ahitapon, chule athem lou ho jong kijil lou hela kithipsah gam khat tou hitam ti jong ngaito khamset ahi kit tan ahi. Chubana lam thipna ding ahin khonggin dungjuiya lam angai kit in, hijeh chun khong chom ding jong chu athip kit ngai nalai ahi. Khong moh chup chup a achuh dan akitoh lou jongle lamna thei hi kit lou ahi. Lamlam a thipna ding ahin thohhat le gunchu ngai kit ahin, alam thase ho chu iti jongle them kit lou ding ahiuve. Tuhin mipi lah a lunggel kicheh nei thei ho hin lam thipna ding ahipou le athip tokah uva alam jing u ngai ding tina ahi kit in ahi. Hijeh chun mipi hon jong lamlam a thipna ding hi akingaito angai e. Hiche thuchih hi lam chom chom a hilchet thei din jong aum e. Chule mihem hi apen a pat bulhingsa, chihna le thipna nei puma peng koima aumpon. Hitobang ma chu kiloikhomna a lamkai ding jong hi koipou athemsa le abulhingset aum dehpoi. Kitosot tona jal a bou mihem hin pilhinna kal ason thei ahin. Kidem le kiseiset kiti hi asei ho ding hihen, akisei ho ding hijongle thakibena umlou ahi. Mihem in athilbol khat chu lunglut tah le gunchu tah a abol jing le, hichea kona chu hung themdoh ji ahin, kihambolna beiyin koima apilhing joupoi. Chukit le tu dinmun ahin, kilamlam henlang hile, hung kithem nante tia tahsanna nanei hinam? Hiche thuchang kilamlam le hung kithem nante ti hi lungdon tuh khaosa kisei jong himai thei ahin, tulai Kuki-Zo nam mite dinmun toh vetkah hin, ichan gei hung kilhung jou ding hinam ti jong ngaito angai e. Mi tamtah in amaho lunggel aphongdoh in, lunggel phongdoh jouse jong hin ajui cheh diu hinam ti jong seingam ahipoi. Achaina a dingin numei daman hi market policy lutgam hitam ti ana sei kit u hite. Nupa kicheng kiti hi kikhen dinga kicheng ahipon. Ahinlah mihem hi aphat dungjuiya lunggel kikhel jing ahijeh in, kahlah le kikhenna hi aum jin. Hiche kikhenna hi kikhen dan jat chom chom ahi ji. Abang loi chu apasal ten custom dungjuiya ajiu ahilouleh, amou u chu apui uva, aganungthah uva, adau jong aumin. Abang loi vang chu nupa kikah kinahna jeh a, numei nungjam a Amazon te, anungsanga hehthei chana aheh jeh a, anungsang ten kikhenna asem u ahivanga, daman akilah jiu jong aume. Chule kahlah hin, lunggel thei ho chun achanou chu anungsol nom lou uleh, keiho joh in kadaona hitah jeh un, ima jong leudau vin lang, anungthu amathu ima umtalou ding ahi tia, thuchaina sem jong aum kit e. Nupa kikah kitomona aum teng numei chu ajam poupou le, anungsanga thupha alhut ngeilou ahi ti hi, khang masa laiya kipat ana um jing peh ahitai. Chukit le hiche numei chungchang ahin, ban thagol a kivete jong aum kit in, nei le gou a kisonga kinoisena nei jong aum kit e. Phunggol ho hin numei man hi kibang lou jep jep in anei un, ahinlah ache dan vang kibang soh kei ahi. Malai mi ho chun numei daman hi silpi akeng ding khat ana la jiuvin. Ijemtia pasal te chun numei nungsang te ajum soh khah le, maithi man tin sil khat ana la kit un. Ijemtia man kikhum lou ahi khah le, hiche ho chu achung thu sei hon aphat dungjuiyin ana ngaito jiuve. Tulai hin mi tamtah hi custom in akisel un, asung langa anopcha bep un kidaman hi akitan jiuve. Mi abang loi chun sum lang hijat nahin poh diu tin, silkeng ding thu min phah talouvin, bazar thil dan in achepi kit tauve. Chubana numei nungjam Amazon ten agakou uva, anungsang ten daman hijat nahin poh diu ahi ti jong hi, tulai chonna dan khat in aumdoh kit in, ahi ding dol tah a chu numei nungjam ahung nung kit talou dinga ahile, hichea chu pasal te henga daman kila hi condition in apoh vang hinan tin, hijongle amahon akhan u ahi jeh a, daman umlou ding dol tah ahi. Ijemtia daman aum ding jongle custom dungjuiya numei daman chu silkeng ding khat hiding dol ahibouve. Ijemtia daman aum ding jongle custom dungjuiya numei daman chu silkeng ding khat hiding dol ahibouve. Tulai hin numei lakh 10 a kida jong aumtan. Silkeng ding sanga lakh joh hi kimang hita dingin akilange. Numei nungsang te gel dan a chu a-engbol u ahi ahilouleh, anungsang anoise ahi ti hi alhangpia ngaidan khat umsa aumjin. Hitobang lunggel ho jeh a jong chu silkeng ding sanga lakh joh kimang hita dingin ginchat aume. Chule kahlah hin mi phabep hi custom hetah ahilouleh, themtah dan a kigel ahivanga, custom hoija kipan a hoija kichai ham ti ngaitona aneipouve. Kichen chungchang a hin numei sa masa kitha hin, khosunga phunggol upa jouse, phungsa akihomin, chubana haosa sachan jong akibole. Hiche hin hiche kichenna chu khosunga haosa upa in ahetpeh nai tina ahin. Chutobanga chu nupa kida ding aum tale, haosan ahet ding chule, haosa thutanna a kikhen ding dol ahiuve. Haosa thutanna ahilouleh court vaihomna umlouva kikhen ho hi khonung le himona umkha tale, hichea thutan ho chun mo akipoh diu tina ahi. Hijeh a chu Kuki custom hi akipatna le akichaina haosa ahi ti hi ageldoh lou atamtai. Haosa thutanna jaolouva kidana thu kisei hi tulai hin mi atamjon aboltan. Ahinlah hiche hi custom lhingset hiding hinam ti hi ngaito angai e. Ijemtia haosa court alhun talou jongle, khosung vaihomna in ahetpeh te ngai dingin akilange. Tuhin abang loi dehdeh chu, atu abeh jong donlouva achanu chungchang aman akisei a, daman adeikhop kilah jong seiding um lhellhul tante. Mi jouse hin custom neite, custom chingte ti hi seinam lheh in akinei nan. Ahinlah custom dungjuiya natong lou hi umda ahipoi ti isei nom uve. Custom ahilouleh khankho nunkho hi ngailutna kancha ahin. Hiche jeh a bou a hi kikhosa thei ahitai kiti jongle seival hiponte. Ahinlah hiche nam khat kanchah umsun jong hi ahina ding dola ache louva ahile, khonung khoma le kitahsanna hi ichan ahung che jou nadem ti jong gellou theilou khat ahi kit e. Kipa golnop nia custom tho ahahsa pon, lutong bantong ahilouleh nupa kidana ho ahin custom hi apodal bou ahin, asunggil hi bazar thil toh akilou gamtai ti chu tujan phat a dinga thumantam ahilouleh thuphachom phondohna ihin nei theiu hichan chu hitante. Muntina thumantam ahilouleh thuphachom ana ngai jing nam mite ho jouse nabonchauvin mangpha.